Järgmine kategooria, hübriidratas. On ta justkui tuletus siis linnaratast, maanteeratast, maastikuratast, kõik head asjad ühe katuse ajal. Jalgratas ise omab 28-tolliseid jookse, mille peal on ref, mis üldjuhul ei ole siis nii lai kui maastikurattal, nii kitsas kui maanteerattal. Loomulikult on ta varustatud amordiga, ohtralt kinnituspesasid lisatarvikute lisamiseks ja väga lihtne muuta seda ratast. Pakiraami lisades ka näiteks matkarattaks, aga kõige mõnusam on teda kasutada ikkagi igapäevase transpordivahendina liikumiseks kergliklusteedel kergemaks spordiks.